أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala nabluwannakum bisay'in minal khawf wal ju'i wal naqsi minal amwal wal anfus was samarat wa basiris sabirin alladzina idza asabatum bi musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-ayah. Hadirin ikhwan fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, jamaah kedua. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih bisa bermuwazahah, kita masih bisa bertatap muka untuk menghadiri undangan Allah Subhanahu wa taala. Kita melaksanakan sholat Isya berjamaah, dilanjutkan kita dengan tarawih insyaallah. Saya langsung saja begini Bu. Dulu ketika ibu-ibu atau bapak-bapak masih usia sekolah, masih sekolahnya kapungkur, kantos belajar atau kita pernah belajar dengan yang namanya ekonomi, betul kan? Pelajaran ilmu ekonomi. Masih ingat nggak Bu? Apa itu motif ekonomi? Apa itu politik ekonomi? Coba, masih ada yang ingat nggak? Santai aja Bu, sana jumaahan ya mah. Pami jumaahan teh kayak nyarios, da ieu mah urang mah kultum. Boleh Bu, boleh bicara aja sok. Masih ingat nggak Bu? Naon anu disebut motif ekonomi sareng politik ekonomi kapungkur zaman sekolah? Hilap deui, yes. Motif ekonomi ketika orang melakukan satu tindakan ekonomi, taruh dia melakukan usaha, dagang dan sebagainya, tujuannya motifnya adalah mencari keuntungan. Betul enggak? Karena lamun teu aya untung mah teruskeun ge, leres teh. Ya. Itu motif ekonomi. Politiknya apa? Politik ekonominya adalah melakukan pengorbanan yang sekecil-kecilnya untuk mendapatkan keuntungan yang sebesar-besarnya. Leres teh? Masih emut, kabuka ya namanya gitu. Nah gitu, itu motif ekonomi, politik ekonomi yang dulu diajarkan ku guru-guru orang zaman di sekolah. Tarik ke orang garis kesimpulan, ayeuna tarik garis benang merah. Ketika kita sudah dewasa, orang belajar ilmu agama, belajar agama Islam, cik ari cek Islam, anu disebut motif ekonomi, politik ekonomi, cek Islam kumaha? Teng di dia mata orang teh, da teu diajar. Ngeras? Nggak pernah kita belajar dulu. Motif ekonomi dalam Islam adalah liisbail lihajatil ummah. Liisbail lihajati ummah. Nyaeta terpenuhinya seluruh kebutuhan umat. Itu dina Islam. Ari kapungkur mah urang diajar motif ekonomi teh untuk mencari keuntungan yang sebesar-besarnya, da tujuanana kekayaan. Ari ayeuna mah lain dina Islam mah. Motif ekonomi Islam mah yaitu naon? Memenuhi seluruh kebutuhan umat. Kumaha umat teh kabutuhanna terpenuhi gitu. Dina Islam maka orang-orang ketika melakukan aktivitas di ekonomi dina Islam geus teu mikirkeun untung jeung rugi. Coba Abdurrahman bin Auf nanya ke Rasulullah, ya Rasulullah, kumaha orang Yahudi mah untung wae dagang teh. Ketika pertama kali hijrah ke Madinah, cek Rasulullah, leuwihan timbanganana.
Orang Yahudi mereka untung besar karena mengurangi timbangan, sementara umat Islam cek Rasulullah, padahal Abdurrahman bin Auf terus jujur bu, sakilonya sakilo tadi kurangan lewihan cek Rasulullah teh. Ketika dilebihi oleh Rasulullah ternyata betul bu, orang Yahudi jadi balanya ke pasar umat Islam tuh, terpenuhi kebutuhan anak. Tadinya tidak ada untuk mencari keuntungan, kalahkah jadi aya keuntungan anak margi naon seueur anu dongkapna. Umat Islam mah jujur tuh. Yang kedua, politik ekonomi. Politik ekonomi dulu kita belajar bahwa melakukan aktivitas ekonomi dengan pengorbanan yang sekecil-kecilnya untuk mendapatkan keuntungan yang sebesar-besarnya. Tarik garis kesimpulan ku Islam ayeuna. Ternyata dalam Islam, politik ekonomi dalam Islam apa? Tawazi'ul lil hajatil, tawazi'ul li isbail hajati umat. Terdistribusikannya, tersalurkannya nepikeun ka umat segala kabutuhan anak. Ari tadi mah tujuan anak ngarah umat teh puas, ayeuna mah tah distribusina teh kudu nepi ka umat. Gitu. Umat teh ulah aya nu kakurangan. Terdistribusikan. Gitu. Jangan sampai kekayaan itu beredar hanya di kelompok orang-orang kaya saja. Terbukti ketika Rasulullah menaklukkan Bani Qainuqa, menaklukkan Bani Quraidah yang diusir dari Madinah ketika mereka berubah jadi kafir harbi, naon nu dilakukan ke Rasulullah? Kebun-kebun nate bu dibagikan dengan kaukur orang-orang muhajirin hungkul. Karena orang muhajirin mah hijrah di Makkah ke Madinah dalam keadaan miskin. Beda jeung orang Ansor mah da orang pribumi bala leunghar. Maka dibagikanlah harta kekayaan itu kepada seluruh orang-orang muhajirin. Orang Ansor mangan duaan nu kabagian teh. Itu. Jadi kekayaan teh mah merata. Kekayaan tidak beredar di kelompok orang-orang kaya saja. Pelajaran. Paham bu? Insyaallah. Garis deui ku urang tarik garis kesimpulan anak. Nah ari ayeuna kabutuhan umat teh meuni hese meuni seuseut sieut. Tuh bu, kehidupan ekonomi urang anu seuseut sieut usaha hese. Tuh. Ku caroge ibu di pasihan sasasieun, misalkan 10 juta bingung tengah-tengah atau saep, aduh lieur. Leres. Harga minyak tuh turun-turun. Harga ajol-ajolan sadayana, katambi BBM kamari naik, aduh bu, beuki lieur kahirupan umang. Betul? Karena apa? Kita sistem yang berlaku sekarang tidak memberlakukan Islam. Anu diberlakukan hukum kapitalis lain hukum Islam. Dan tadi tujuan politik ekonomi mereka mencari keuntungan. Jadi umat itu hanya dijadikan sasaran pasar, dijadikan untuk membeli hungkul, sementara penguasa mencari keuntungan dari rakyat. Betul, fakta. Ya, ngartos bu, kita bingung simkuring nyarios teh payunan ibu-ibu kumaha supados kahartos gitu. Jangan sampai gitunya simkuring nyarios aduh bisi teu kahartieun gitu. Maka ketika kejadian-kejadian seperti ini melanda umat Islam, wajar lamun kamari kejadian sebelum Ramadan di Brebes seorang ibu berani membunuh 3 orang anaknya karena naon? Ketika ditanya, ibu sehat? Sehat, saya mah teu geuring. Naon alasanana? Ekonomi. Kurang iman. Pertama dari ekonomi karena kemiskinan, kata Ali bin Abi Thalib, al-fuqara lil kafirun. Orang-orang fakir bisa nyebabkan kekafiran. Tega tas ibu teh menyembelih, naon alasanana? Sieun budak kalaparan. Ketika anak kelaparan dihina ku batur, da ubege baheula keur dihina ku batur mah teu ngeunah daripada anak dihina ku batur nyeri hate mending anak mati we. Keun dosa mah ku puring ditanggung. Si ibu ngomong gitu. Secara sepintas betul, ya kan? Keun dosa mah ditanggung ku emak. Budak mah daripada budak dihina. Naon bu latar belakangna kasih sayang. Setelah itu kemarin di Brebes di Karawang, seorang ibu berani membenturkan kepala anaknya yang usia 1,5 tahun karena tembok dugi ngantunkeun anak. Kamari anyar kene di Tasik bu. Seorang ibu membuang anaknya ke sumur. Sareng ninina alasanana teu kabeuli susu. Ya, tidak iya,
tidak terbelinya susu teh mahal ayeuna 100.000 anu opa anu sim kuring 800 gram teh kanggo pun anak teh mangkaningan 2 dalam 2 minggu habis 400.000 ke susu hungkul geus lieur gitu kan. Wajar hal seperti itu gitu. Disinilah ketika Islam tidak diterapkan kepada umat, ketika Islam tidak dipakai di tengah-tengah masyarakat, maka jangan diharap umat itu disebut makmur, ya kan? Walau ana ahlal qura, anu terang hadisna Qur'ana, jika saja penduduk negeri-negeri Al-A'raf ayat 69, jika saja penduduk negeri-negeri ini beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menghasilkan, memberikan rizki dari langit, dari bumi, di sisi digigir. Tapi kalau lantaran Islam teu dipakai, waman a'rada min dzikri, kata Allah, sing saha jelema anu poho ka Allah. Gitu kan? Paisatan min ayamin, alah hilap deui punten. Ayatna punten ya, dibuka heula. Paririmbon. Iya. Waman a'rada an dzikri fa innalahu ma'isatan danka. Siapa saja yang berpaling dari peringatanku, kata Allah, ma'isatan danka, maka hirupna bakal dena kayaan sempit, ruwet, seuseut sieut jiga ayeuna. Gitu kan? Gitu kata Allah. Wa yauma aqwa wa nasiruhu yaumatil aqwa, dan aku akan bangkitkan mereka dalam keadaan buta. Engke di akhirat teh, di dunia orang kerseuseut sieut jiga kieu, engke di akhirat orang dalam keadaan buta. Tuh, rugi 2 kali, Bu, ketika Islam tidak diterapkan ke orang-orang Islam. Ku orang Islam tadi pakai ari ngaku Islam, sholat acong-acongan, sholatnya kudu bener teh anepikeun bae. Betul, saya setuju. Harus sesuai dengan syariat Rasulullah. Tapi naon sholat teh tahna anil fahsai wal munkar, hikmahna teh dipake. Naon ari tahna anil fahsai wal munkar teh tah negakeun hukum-hukum Allah. Supaya tina ekonomi ge masyarakat ulah lieur, ulah seuseut. Gitu. Ya? Hartos, Bu. Insyaallah ya. Salajengna, ketika umat Islam mengalami seperti ini, keadaan jiga kieu, maka wajar kalau kita mengatakan bahwa ini adalah musibah, bahwa ini adalah cobaan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dicoba orang ku Allah Subhanahu wa taala. Dina hadis Rasulullah SAW, innallaha azza wa jalla man ahabba qauman, Allah lamun rek micinta ka hiji kaum, kalahun, kata Allah, bakal dicoba tah, cek Allah teh. Gitu kan? Sabrun falahu sabrun, juz'an falahu jajian. Lamun eta sabar jelema dina cobaan Allah, maka pahala akan kesabarannya. Jeung lamun eta ngamuk, eta jelema nafsu, eta jelema ngambek dicoba ku Allah, maka cek Allah dosa kana kemarahannya. Tak urang mah hiji-hijina iwati sabar, berjuang, ikhtiar, supaya orang bisa lepas tina kayaan jika ke, tina kayaan musibah jika ke, karena ini cobaan dari Allah. Ke umat Islam mah, musibah yang dialami umat Islam itu adalah cobaan. Sementara untuk orang-orang kafir yang sama dengan kita mengalami seuseut-sieut sarua jiga orang, tetap mereka itu dicoba, tapi mereka itu adalah siksaan bagi mereka, azab bagi mereka. Itu, ya, paham, Bu? Insyaallah. Atuh kumaha urang salajengna ya? Urang teh jiga kieu. Kudu kumaha? Coba ku urang. Kita berkaca zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapungkur nuju di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, punten zaman Rasulullah di zaman Umar bin Khattab gitu ya. Nu utamina zaman Umar bin Khattab anu terkenalna kisana ketika di Madinah mengalami kelangkaan barang, apa yang dilakukan oleh Islam? Apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab sebagai khalifah ketika itu? Umar bin Khattab menghubungi wilayah-wilayah kegubernuran kaum muslimin, ke para wali, dihubungi, cik pangirimkeun barang ya, Madinah mengalami kelaparan.
Maka dongkap Amr bin As di Palestina, pintun. Utsman bin Affan dari Syam membawa puluhan unta yang membawa bahan makanan. Karena apa? Ketika kelangkaan barang, naon anu dilakukan ke pemerintah ketika itu, ke penguasa ketika itu adalah barangnya dilobaan supaya harga turun. Karena memang ketika itu di zaman Madinah harga teh ararawis, Bu. Mata uang anu dianggona dinar sareng dirham, sementara orang rupiah sadinar sabaraha coba Ibu anu ingat? Sadirham mencapai 4,3/4 gram emas. Sagram teh ditaruh 500.000, lamun opat berarti kana 2 juta sekian lah 1 dirham. 2 juta sekian untuk 1 dirham. Kapungkur harga mahal di zaman Umar bin Khattab. Ketika didatangkan barang maka harga jadi turun dan umat tadi tawaziul li isbatil hajatul umat, semua terakumulasi, semua terdistribusi kebutuhan umat. Beda dengan sekarang orang mah ayeuna ketika harga turun tek dipatok, taruh harga minyak mencapai 40.000, patok jadi 24.000. Anu rugi saha? Karunya atuh para anu nyeuna. Pabrik-pabrik mereka membiayai, mengeluarkan modal yang besar, sementara harga dipatok, bororah dijualnya mending disimpan atuh. Akhirnya terjadi penimbunan karena mereka juga tidak mau rugi. Iya, mereka juga tidak mau rugi. Karena apa? Salah sistem yang dipakai. Coba kalau ikuti Rasulullah, produksi minyak saloba-loba nasugan banjir, Indonesia ku minyak kalapa kan kepona loba di urang. Itu kan sukan orang kuku cuprakan dina minyak. Tapi henteu kan justru apa? Kalah dipatok harganya. Ya jelas. Mereka tidak mau rugi atau sama pengusaha oge. Gitu, ya. Itu yang terjadi. Berkaca kepada Rasulullah, disinilah orang perlu tadi oge sausum kuring orang kedah kembali deui ke hukum-hukum Allah, ke hukum Islam. Da urang mah ngada nguhukum Islam teh Bu, anu tergambar ku urang teh potong tangan, rajam. Jadi urang teh sieun rata-rata teh kadinya. Tapi ketika orang belajar ilmu ekonomi Islam, ketika orang belajar pergaulan dina Islam, Allahok, geuningan Islam teh agung. Ya, gitu. Sistem pengasuhan, kantos Bu, sistem pengasuhan anak dalam Islam sistem adonah. Cobi. Usia anak masih balita kedah disaha tah pami ibu bapana cerai. Ketika menganjak anak usia balita naik saeutik ka saha kudu miluna, ketika besar kudu ka saha eta budak miluna. Ieu mah ti mimiti cerai inung bapana budak milu ka inungna kawin deui bapana kawin deui budak jeung ninina. Atuh teu kaurus. Ya, karena Islam tidak dipakai gitu. Nah, ini mungkin permulaan ya. Saya hanya badal dari Hanggoji ini. Ini tokoh pemuda dari sini saya hanya badalna saja Bu. Insya Allah nanti ke depannya lebih panjang lagi. Ini mas sebagai stressing awal hungkulnya. Mudah-mudahan Ibu bisa paham, bisa uninga. Mulai tah orang muka pemikiran orang teh. Karena naon perubahan itu bukan dari akhlak tapi perubahan pemikiran. Robahna pemikiran sama na perasaan bisa ngerubah akhlak anak kelakuan. Akhlak robah cantang tuh pemikiran, cantang tuh akidahna. Itu ya, sakit teu sakadugikeun, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna kanggo ibu sareng bapak sadayana. Akhir kalam aqulu qouli hada wa astaghfiru li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga